Nii, tänases tunnis siis teeme selgeks, kuidas kaks kaamerat sünkroniseerida, teha sellest nii-öelda multicam'i montaaž, seejärel lisada graafikat ehk siis background pluss tekst, subtiitrid, muusika ja siis teha nii-öelda väikene värvikorrektsioon. Et see koosneb mitmest etapist ja alustame kõigepealt siis et me sünkroniseerime kaks kaamerat. Ma laadisin alla ühe intervjuu ja see koosnes sisuliselt kahest, kahest nurgast, ehk siis meil on olemas see, nii, ja siis teine on see. Nii, ma vajutan selle timeline'i koha peale, siin on see, kus on vasakul üleval nurgas nimi, vajutan kaks korda, siis ta nii-öelda teeb kohe selle suuremaks. Ja meil on võimalus need audioread teha nagu väiksemaks. Et siis kas me läheme ühe kaupa või siis aldiga. Nii. Ja ma näen, et tegelikult sellele videofailil on nagu mitu helifaili. See on just nii-öelda see sõltub sellest, et mis kaameraga te salvestate, mis nii-öelda koodek ehk siis videofail sinna salvestub, ehk siis mõningad kaamerad ja videokoodekid võimaldavad salvestada ka mitu heli nii-öelda sisendit, ehk siis siin võib olla näiteks 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 inimest, kes räägivad nii. Ma üleliigset nii-öelda heliread kustutan ära, et aldiga hoides ja siis selekteerin ja delete, nii. Ja paremini klikk ja label ja yellow. Ehk siis nüüd tegelikult mul on nagu kergemini aru saada, mis ja mis, noh, missugune see või see fail on. Nii, siis alt selekteerin ainult videofaili üles ja alt ainult audiofaili ja selekteerin alla. Ehk siis muidu, kui me selekteerime, siis nad nagu selektivad samal ajal. Aga see alt võimaldab sul selekteerida kas ainult videorida või siis ainult audio sellel real selle faili. Nii, unselectin ja liigutan siia. Ja meil oleks vaja sünkroniseerida see heli järgi. Sisuliselt, kas te kuulate seda kõrvaklappides, ehk siis tegelikult audio real on M ja S, ehk siis solo ja M on mute. Mute lülitab selle terve selle audio tracki, nii et me üldse ei kuula heli, ja solo tähendab seda, et me kuuleme ainult selle audio tracki, ehk siis teised, kui siin oleks nagu oletame nii nagu rohkem neid audioridasid, ehk siis solo laseb kuulata ainult selle ja teised kõik on nagu mute'i peale vajutatud, nii. Kustutan selle üleliigse jama ära. Nii. Nii. Nüüd ma pean kuulama seda esimest ja oletame, vaatame korra. Ja ma korra selgitan. Me teeme... Nii, ja siin ma tagataustal nagu ütlen niisugust lauset ja ma selgitan. Ja ma korra selgitan. Ja ma korra selgitan, on ju. Siis panen siia markeri. Nii, ja siis üritan leida seda ka teisel audiotrackil. Ja korra selgitan. Nii, vot täpselt siin kohe. Nii. Mulle tundub, et see koht. Nii, ja ongi jah. Et tegelikult, ja me ajame need joondu, et ma korra panen tagasi. Nii. Hetkel ma näen, et tekkis üks väikene viga, et mul on ta lahti ühendatud, see ja see fail. See tähendab seda, et kui sa liigutad niimoodi, siis ta võib nagu sünkroonist paika minna. Kui juhuslikult tekkis niisugune probleem, ei ole midagi hullu. Selekteerime ainult selle kollase ja kollase nii-öelda videorea ja audiorea shiftiga, parem hiireklikk ja link. Ehk siis nüüd meil on, kui me selekteerime seda, nad on kokku ühendatud. Nii. Nii, proovime siis tagasi panna. Nii. Ja kui ma viin selle, ehk siis nii-öelda ettepoole, siis ma näen, et ta siis nii-öelda need piigid, mis siin on, üleval ja all, lähevad kokku. Ehk siis on üks väikene orientiir, kuidas me saame aru, et kõik läks nagu ilusti sünki. Nii, tegelikult ma natukene kohandan selle siia. Nii.
kuna ma töötan läbi Google Remote'i, ehk siis minu arvuti on koduarvuti, ehk siis ma päris täpselt ei saa nagu selle ilusti sünkida just selle tõttu, et läbi neti jõuab heli ja videopilt natukene teistmoodi. Nii, aga ma saan visuaalselt ilusti nagu paika panna küll. Nii, nüüd mul on siin puhas heli ja siin on teine kaamera, kus on siis nii-öelda kehvem heli. Ma selekteerin kõik selle kokku ära, parem hiireklikk ja nest. Ehk sisuliselt nüüd ma panen nagu kausta sisse, kaustas. Nii, et see tegelikult nimi ei mõjuta mitte kuidagi. Nii, ja nüüd nad on mul nii-öelda seal selles nestingus kaustas, et kui ma tegelikult vajutan 2 korda, siis ma lähen siia sisse. Et mul on niisugune võimalus ka olemas. Ja siis tekib nii-öelda uus tab sellest sequence'is siia. Nii. Nüüd, mida ma teen? Et ma kuulan, missugune heli mul on puhas. Ma tean, et siin on nagu kõrgemad piigid, ehk siis see tähendab seda, et siin on ka puhtam heli. Ja selle alumine audiofail ma selekteerin ära ja delete kõik. Nüüd tekkis järgmine asi, et mul oleks vaja need 2 asja grupeerida. Ma selekteerin selle ja siis uuesti link. Ehk siis, kui ma nüüd liigutan, nüüd nad liiguvad ilusti koos. Muidu vastasel juhul, kui ma oleks liigutanud nad eraldi, see tähendab seda, et nad lähevad jälle süngist välja. Nii. Ja ma tahan selle viia siia algusesse. Mul on 2 võimalust. Kas ma selekteerin selle kääbi ja siis vajutan delete. Või siis teine võimalus, et ma selekteerin selle video ja audio ja tõmban siia. Ongi kõik. Nüüd, kui ma rääkisin hetk tagasi, et meil on vaja seda tõmmata nestingusse ja nii-öelda ta läheb siis nagu moodustub sellest kaust, ehk siis folder, kus on siis nii-öelda need 2 faili sees. Siis on vaja nüüd konvertida seesama sequence, ehk siis see kaust multicam'i sequence'iks. Ja siis ma selekteerin selle, parem hiireklikiga, multicam ja enable. Nii. Nüüd, kui ma tegin selle ekraani suureks, siis ma lähen tagasi siia, vajutan 2 korda. Ja nüüd mul on kõik ülejäänud aknad ka nähtavad. Siis järgmine asi on see, et ma hetkel näen seda ühte nii-öelda kaamerat, aga meil oleks vaja näha 2 tükki. Siis siin programm aknas on olemas plussikene. Ja kui ma vajutan siia peale, nii vaatame, kas ma saan. Ma korra teen selle nii väiksemaks. Nii, nüüd. Ja leian siit selle kaamera ikooni ja lohistan siia. Mul ta on juba olemas ja kui ta ei ole, siis lohistate siia ja okei, kõik. Lülitan selle sisse. Nüüd me näeme 2 kaamerat üksteise kõrval. Ja tekib see probleem, et miskipärast on ta nagu justkui kropitud või skeelitud sisse. Sellest pole midagi hullu. Me saame lahendada niimoodi. Et alustaks sellest, et millest see probleem on tekkinud, on see, et kui mul on nii-öelda, ütlen selle korra välja, et kui mul on näiteks seesama Full HD sequence, jälle selle sees on 4K materjal, see tähendab see, et ta läheb raamidest välja. See tähendab seda, et me peame selle 4K failid skeelima tagasi sisse. Ja kuidas me teeme seda? Me läheme siia sisse, kui enne, ehk siis kui me konvertisime selle multicam'i sequence'iks, me saime lihtsalt klikida siia. Nüüd kui oleme konvertinud seda, siis me saame vajutada kontrolliga, ehk siis nüüd ta läheb sinna sisse natukene teistmoodi. Kontroll ja 2 korda klikk. Nii. Ja selekteerin siin need videofailid, parem hiireklikk ja scale to frame size. Ehk siis frame on tegelikult seesama asi, mis meil on nähtav. Ja kui me läheme siia tagasi sisse, nüüd ta on ilusti paigas. Nii, järgmine samm on see, et meil oleks vaja vabaneda küsimustest, sest küsimuste asemel, ma võtan selle sulle maha, sest küsimuste asemel tuleb taust pluss graafika, ehk siis tekst. Nii, siis hakkan kuulama. Ma teen paralleelselt nii-öelda selle tausta tekstiga ja samal ajal nagu multicam'i korraga. Te võite alguses teha kas multicam'i või siis küsimused alguses, et ise otsustate. Nii. Minu nimi on Jask. Ma kasutan kõigepealt niisugust tööriista nagu Razer ja lihtsalt
vajutan siia peale ja lõikan. Nii. Kui ma tahan kustutada, siis vajutan Selection tool'i, selekteerin selle ja delete, kõik. Ja siis nüüd ma käin kiiresti niimoodi läbi. Et tegelikult ma saan aru juba nende piikide järgi, kus on küsimused ja kus on vastused. Ja teie peate kodus kõrvaklappides kuulama ja siis leidma need õiged kohad. Nii. Vaatame, mis siin on. Siin on veel mingi paar küsimust. Ma lõikan siit. Nii, vaatan, kas see on ka küsimus või mitte. Aitäh. Siin lihtsalt ütleb aitäh, tegelikult seda võib ära kustutada. Nii, ja selle selekteerin ära ja võin tegelikult selekteerida kõik videofailid, kus on küsimus. Nii, mäletate, et ma võin seda teha kas Aldiga, niimoodi minna, või siis kasutan seda sama tööriista, ehk siis tegelikult see on võtab selle linkimise maha. Ehk siis nüüd mul on tegelikult võimalus igat audiotracki või videotracki ehk siis faili siin selektida. Aga see on iseenesest ohtlik, sest tegelikult sa võid kogemata grabida seda niimoodi ja siis ta on süngist väljas. Ehk siis mina kõigepealt soovitan teil Aldiga minna. Nii, vaatame. Nii, kulub mõni aeg. Nii, ja siis tegelikult selle kääbi kustutan ka ära, et liigutan kogu selle kupatuse sinna ettepoole. Nii, siis ärge pange tähele, see on natukene siin väikene korralagedus, ma koristan selle eest ära. Muu. Nii, ja meil oleks vaja luua taust pluss tekst. Nii, tausta saab niimoodi, et selle projekti aknas vajutan selle, kui see pole nähtav, siis me tõmbame selle laiali, et tavaliselt see tekib probleem siis, kui on mingi väikene desktop või läpakas, et siis tavaliselt kõik need aknad on nagu muutunud väikseks ja siis tõmban laiali ja vajutan siia ja siis leian selle color mati. Siis see, vajutan OK, valin värvi. Värv pole üldse oluline, et ise valite up to you nagu, et mis värv teile sobib. Nii, OK ja panen backgroundi. Eks see tegelikult see nimi ei mõjuta mitte kuidagi meie tegevust. Nii, OK ja siis tekkis siia seesama fail ja panen siia paika. Nii, siis mis järgmine on? Järgmine on see, et meil oleks vaja luua siia tekst. Siis teksti ma loen siia, siin on see Toolsi riba, et kui teil ei ole see lahti, siis Window ja Tool. Nii. Ja tõmban selle akna natukene väiksemaks, et ma näen üldse, mis toimub, siis siit nii, lülitan korra selle multikaamera välja korraks. Nii. Selekteerides selle tööriista, kirjutan siia näiteks, oletame ma kuulan kõigepealt, mida ta üldse ütles. Vaatame. Mis on sinu lemmikpuu? Nii, mis on see lemmikpuu? Nii, kirjutan siia. Mis on sinu lemmikpuu? Nii. Et korra kirjutan uuesti, mis on sinu, siis enter, lemmikpuu. Nii, ja ma joondaks selle keskele. Siis kuidas see käib? Siis tegelikult selle saab teha niimoodi, et siit FX Controls tekib siia lisa parameetrid, mida teil on võimalik seadistada. Siis teeme selle lahti teksti. Ja siin on tegelikult nii nagu selle Wordi dokumendis, et kõik käib väga lihtsalt. Selekteerid ära, paned keskele ja kui sa tahad liigutada selle teksti paika, selection ja paned ta siia ilusti
keskele. Ja tegelikult, kui te tahate täpsemalt seda kõike teha, siis meil on olemas, kuna ma leian, vaatan, kas nii, siin on see Safe Margins, ja tegelikult lülitame selle sisse ja tegelikult võime lülitada ka selle rulesi. Nii, paneme siia. Nii, ja paneme niimoodi võtta ilusti paika ja lülitame selle välja, et ta ei segaks. Nii, et järgmine samm on see, et me teeme selle natukene pikemaks, on see, et me saame võtta kas vasakust või siis paremast küljest, ehk siis tekib niisugune tööriist ja tõmbame selle pikemaks. Nii. Nii. Ja nüüd me käime kiiresti kõik need küsimused läbi. No, pean selle natukene ei lase. Nii, korras. Vaatame, mis siin on. Okei. Kui sa oleksid kodutu, kas sa magaksid prügikastis või silla all? Ma magaksin... Nii, ta küsib, et kui sa oleksid kodutu, kas sa magaksid... Kas sa magaksid prügikastis või silla all? Või silla all. Nii. Et ma saan selekteerida need kaks faili ja Aldiga, ehk siis Aldiga teil on võimalik kiiresti kopeerida. Nii, ja kirjutan siia selle, kasutan seda tööriista uuesti. Nii, kui sa oleksid kodutu, kas sa magaksid prügikastis või silla all? Nii, korras. Nüüd võtan selle selection tooli ja tõmban ta siia keskele. Nii, sisuliselt te käite kõik need küsimused läbi. Kuidas siis mina oleks teinud? Ma tõmban kiiresti siit Aldiga. Nii. Ja kirjutate kõik need küsimused. Võib ka teha niimoodi, et iga küsimus kestab umbes 3 sekundit, ehk siis inimene jõuab selle ajaga ära lugeda. Ehk siis panete käima 1, 2, 3, kõik. Et 3 sekundit, nii, paigas. Ja siis tegelikult kustutate need ära, Ctrl-C, et tegelikult Aldiga või Ctrl-C-ga ja Ctrl-V-ga võimalik teil kõik seda kopeerida. Ja ma panen niimoodi. Need küsimused ei ole õiged, mis ma praegu siia kopeerin, aga te saate seda kuulata ja teha selgeks ja kirjutada või siis nii-öelda muuta. Nii. Nii, siin ma teen ka siia lõike. Tegin siin väikse lohakuse. Vaata, ma lülitan selle. Nii. Ehk siis see peab niimoodi olema. Nii. Ja kui teil on nüüd kõik küsimused paika pandud, hakkan selekteerima. Kustutan kõik küsimused ära. Oi, vale. Noh, vaatan, miks te ei kustuta. Nii, korras. Lülitan selle tagasi sisse, link selection, ja nüüd kõik küsimused selekteerin ja liigutan alla. Kõik. Nüüd mul on olemas küsimus, vastus, küsimus, vastus. Ja kuidas ma saan need kõik tühimikud kustutada ära? Kas ma lähen siia, kustutan kääbi, delete'iga, selekteerin, või siis on kiire moodus, selekteerin kõik ära, section, või see on sequence ja siis close cap, kõik kollapsib kokku, tunduvalt kiirem. Nii, järgmine samm on mis? On meil vaja teha sellest multicam. Lülitan selle tagasi sisse ja alustan üldplaaniga, et olla selle klipi kohal, vajutan siia. Nii, loogika on siis niisugune, et üks fail ehk siis üks kaader võiks olla mitte vähem kui 2 sekundit. Et kui teil on näiteks 3 sekundit see pikkus, siis jätate ainult ühe kaadri. Nii. Käime kiiresti läbi.
nii, siin tekkis väikene jama, ma natukene, see läks nagu selle peale, aga ei ole hullu. Ma teen siukse asja, et ma tõmban selle eemale, zoomin siia sisse, aldiga tõmban siia poole, ongi kõik ja käeb kinni korras. Nii, liigume edasi. Siin meil on võimalus minna lausa 3 kaadriga. Alustame üldplaanist, paneme käima. Kui ma oleksin kodutu, siis ma magaksin silla all, sellepärast, et seal on teised kodutud, kellega pokkerit mängida näiteks või kaarte või niisama juua. Nii, ma alustasin üldplaaniga, siis suurplaan ja üldplaan lõpetasin. Et oletame, mul mõni kaader on näiteks liiga nii-öelda kiiresti vahetuv, siis mul on vaja niisugust tööriista nagu Rolling Edit Tool, et kui teil, ütleme, siin ei ole kohe valikus, hoiate natukene pikemalt peal ja Rolling Edit Tool, nii. Ja te lähete 2 lõikekoha vahele ja tõmbate selle paika, nii. Mulle tundub, et siin, korra ma loen sekundeid, 1, Lemmik tegevus, kui ma vetsus siin saab olen. tegelikult 2 kaadriga, et alustame üldplaanist, paneme käima ja kohe vahetame selle suure plaani peale ja paneme paika, nii. Siin on võib-olla kas üldplaan või suurplaan, ehk siis siin ma panen üldplaani, siin on ka lühikene, tundub suurplaan, ja siin on nüüd pikemalt. Alustan üldplaanist. Maager on tegelikult kausikujuline. Seda lihtsalt saab vaadata selle järgi, et kui juhtus viimane kord katastroof, kui dinosaurused maamunalt kadusid, siis lendas meteoriit. Ja siis ma jaotan nii-öelda, need vahed oleksid enam-vähem võrdselt. Nii, panen selle üldplaani või tegelikult jätan selle suure plaani ja lõpus lõpetan selle üldplaaniga. Nii. Mis mul on tehtud? 2 kaamerat sünkroniseeritud, multicam tehtud, graafika tehtud. Nii, oleks vaja nimetiiter lisada. Kuidas ma teen selle nimetiitri? On see, et kui ta ütleb minu nimi on Jaskar. Nii, siis ma võtan selle sama, lülitan selle välja ja kopeerin selle siia, teen selle lühemaks ja selle ka lühemaks, ehk siis backgroundist teen nii-öelda nimetiitri aluse pluss teksti. Nii, kropin ta kokku. Ma olen siin FX Controlsis ja top, right, see bottom ja left peab olema ka. Nii. Minu nimi on Jaskar. Nii, Jaskar. Nii, kirjutan siia Jaskar. Ja siis tegelikult meil on võimalik selekteerida seda ja siis vastavalt sellele ka muuta selle suuruse. Nii, vaatame, et võib olla umbes nii. Selection tool ja nii-öelda tõmban selle, kui mul on ebamugav siit võtta kinni, siis ma võtan lihtsalt sellest FX Controlsis ja tõmban selle siia alla. Nii. Ctrl Z. Nii. Võt nii. Et sisuliselt niisugune nimetiiter ja meil oleks vaja sulatus lisada. Siis parem hiireklikk ja nii-öelda selekteerime selle, parem hiireklikk ja apply default transition. Nii. Ehk siis selle me paneme tunduvalt lühemaks ja siis siia ka. Ja tõmbame selle, võt nii. Ehk siis alguses seda pole ja siis väikse sulatusega tekib peale. Muidugi on väga kahju, et ta ütleb seda nii kiiresti ja ei jätka seda teemat, et siis tegelikult see nimetiiter peaks olema natukene pikemalt meil olema nähtav. Nii, aga sellest pole midagi hullu. Minu nimi on Jaskar. Nii. Minu lemmikpuue on tammepuue. Nii, korras. Nii, siis küsimused te siin ise panete paika ja järgmine asi on see, et me peaksime sellele lisama ka muusika. Ja mul on see juba eelnevalt alla laetud, et te ise leiate netiavarustest mingisuguse muusika. Nii, panen selle alla ja ta tuli natukene pikem, tõmban selle lühemaks
nii. Ja meil oleks vaja seda helinivoo, ehk siis selle helitase tõmmata nagu vähe nii-öelda madalamaks, sest kui ma panen käima, me ei kuule üldse, mida ta räägib. Siis ma teen parem hiireklikk, leian siit audio gain'i, vajutan set gain to ja siis panen näiteks -29. Nii. Minu nimi on Jaskar. Nii. Nüüd siis, kui hakkab küsimus, meil oleks vaja natukene selle üles tõsta, siis Razoriga ma käin kiiresti siin niimoodi läbi. Ehk siis need kohad ma tõstan pärast ülesse. Nii. Nüüd, järgmine samm on see, et kas ma käin siis niimoodi, et selekteerin ja apply default transition, ehk siis mul tuleb nagu ühe kaupa käia, või siis on niimoodi, et vajutan Ctrl-Alt-K, ehk siis siit ma leian selle näiteks audio transition'i shortcut'i, leian üles korra, transition, ja see on Alt-T. Nii, okei, leidsin selle shortcut'i. Et kui ma nüüd selekteerin kõik ära ja vajutan Alt-T, siis ta tekib korraga kõikidel lõigetel. Nii, et kui vaja, siis ma võin seda korrigeerida. Tundub, et siin on natukene liiga pikk see audio transition, siis kuidas ma saan selle parandada? On see, et ma teen selle väiksemaks, edit, preferences, timeline, ja siin on olemas audio transition default duration, ehk siis tegelikult 2 sekundit võib-olla natukene pikk, et ma paneks pigem nagu frames ja paneks 15 frames, nii, okei. Tõmban selle tagasi ja Alt-T, kõik, nüüd läks tunduvalt lühemaks. Nii, nüüd mul oleks vaja need kõik kohad selekteerida, ehk siis ma hakkan tõstma helinivood siit ja need on mõistlik teha korraga, mitte ühe kaupa. Panen hiireklikk, audio gain ja ma tõstan, ehk siis kui ma langetasin -29 ja mida väiksem number, seda kõrgemaks see helitase läheb. No ma panen praegu -20. Ta ei tohi olla nii, et kui näiteks mul on intervjuu all mingi üks heli kõrgus ja siis järsku pumm hakkab väga kõvasti mängima. Ta peaks olema küll nagu kõrgem, aga mitte tunduvalt. Nii, vaatame. Võib-olla isegi paneks -15 peale. -15. Nii, ma kuulan. Minu nimi on Jaskar. Jah. See on täitsa töötav asi. Nii, nüüd mul on siin ma tegin, siin ma oleks tegelikult vastupidi. Nii, panen uuesti selle, siin on audio gain -15 ja siin peab olema seal, kus on intervjuu, ehk siis tema vastus peab olema -29. Nii, panen selle alla. Nii, järgmine samm on see, et meil oleks vaja teha värviliseks. Siis mida me siis teeme, sest praegu ta on nagu hallis formaadis, me läheme kontrolliga siia sisse ja me oleme siis nii-öelda selles kaustas ja me oleme siis selles kaustas ja värvime selle ära. Selekteerime selle videofaili, window ja Lumetri color, ehk siis see tegelikult laseb meil, ma panen ta siia, värvida. Nii, tõmban selle natukene laiemaks, et me näeks, mis toimub. Ja mis me teeme? Esiteks me lisame saturationi, me lisame kontrasti ja kui vaja, lisame tsipakene rohkem ja exposure'id või teeme tumedamaks. Nii, siis kui meil on see tehtud, siis FX Controlsitesse tekib nii-öelda see sama asi. Ja tegelikult te võite siin reguleerida või siis siin. Ehk siis kui alguses seda ei ole, et kui te olete mingisuguse ühe sammu siit teinud, siis te peate või siis on teil võimalus nagu teha siin edasi.
nii, ja kui meil on tegelikult kindlate parameetridega siin salvestatud see Lumetri korral, siis ma võtan siit Ctrl-C ja selekteerin ta siia, Ctrl-V, kopeerin ja vaatan, kas lülitan selle siit silmakese välja, et siis ma näen alumist rida ja tundub, et vist kõik on okei. Nii, panen selle tagasi ja lähen siia. Ja nüüd tegelikult mul on nagu värviline pilt. Nii. Värvikorrektsioon. Et vajadusel te võite teha nagu veel selle heledamaks või siis tumedamaks. Et see nagu teie nagu, kuidas soovite selle teha. Et hiljem siis, kui me hakkame juba sügavuti õppima, siis ma näitan, kuidas on võimalik näiteks teha nii, et on nagu heledam ja foon tumedam nii-öelda. Nii, järgmine asi on see, et hakkame siis subtiitrit tegema. Ja siis tegelikult subtiitrit te võite kas või siit võtta selle aldiga, kopeerite selle siia. Nii, teete selle sipakene väiksemaks. Nii, ja tähtis on see, et joondus on keskel. Nii, võtan selle sulatuse siit maha ja hakkan kuulama. Minu nimi on Jaskar. Nii, minu nimi on Jaskar. Nii, keskel, liigun edasi, saan kopeerida seda. Minu lemmikpuue on tammepuue. Nii. Minu lemmikpuue. Vaatame ka seda, et see üks rida ei lähe väga pikaks. Siis teeme siia, mu lemmikpuue on tammepuue. Nii, punkt. Ja oluline see, et vajutame selle selection tool'i, et liigutame selle ülesse. Nii, paigas. Ja nüüd käime kõik need vastused läbi, et tegelikult me võime selle pikaks venitada ja lõigata seda Razer tool'iga. Ehk siis te saate teha mitu subtiitrit. Siin on täpselt samamoodi, kui see olukord nõuab. Et võtame kas või selle. Nii, võtame selle siia. Siis kuulame. Lemmiktegevus, kui ma vetsus olen. Nii. Lemmiktegevus, kui ma olen vetsus. Nii. Et tegelikult see on ju pikk rida. Ma poolitaks selle ja lõikaks selle veel pooleks. Ja tegevus, kui ma vetsus olen, on laeplaatide lugemine. Nii, ja siis siin järgmine subtiiter on laeplaatide lugemine. Nii. Vot niimoodi. Et oleks hea, kui me jätaksime ka väikse vahe, siukse gramm. Nii, ja nüüd käime kõik need subtiitrid kuni lõpuni välja, et võt niimoodi. Te kodus muidugi panete õiged subtiitrid, et kuulata kogu selle intervjuu läbi, et sisuliselt me ajasime multicam'i, lisasime taustatekstiga, nimetiitri, subtiitrid, värvikorrektsiooni ja muusika. Ja viimane etapp on eksport selle MP4-aks. Lähete siis järgmise lehekülje peale, siin üleval on eksport. Nii, siis siit valite välja H264, videos see VBR1 bass ja 15 ja salvestate selle valides õige koha ja eksport ja see fail, mis tuleb välja, saadate mulle. Ongi kõik.